Eesti naised on tublid ja hakkajad. Meie president saab hakkama absoluutselt iga probleemiga ning meie õpetajad, kellest samuti üle 80% moodustavad naised, on viinud Eesti õpilased maailma kõige targemate sekka. Ometi saavad meie naised märkimisväärselt vähem palka kui mehed. Mis selgitab jätkuvalt suurt palgalõhet, räägib kohe Tallinna Ülikooli sotsioloogia dotsent Kadri Täht. Eestis on Euroopa Liidu suurim sooline palgalõhe. Eurostati andmetel oli see 2017. aastal 22,7%. Soopõhine palgaerinevus tähendab aga pikemas perspektiivis naiste suuremat vaesusriski, madalamaid pensioneid ja suuremat rahulolematust tööeluga. Suur osa palgalõhest on jäänud senini seletuseta. Seletatud osa hõlmab aga peamiselt struktuurseid tegureid, nagu näiteks tööturu segregatsioon. See tähendab, et mehed ja naised koonduvad endiselt erinevatesse ametitesse erinevatele tegevusaladele. Nii näiteks on rohkem naisi teenindussektoris. Niinimetatud naiste ametitesse tegevusaladel on aga palgad keskmiselt madalamad, mis omakorda suurendab palgalõhet. Oluline on ka ettevõtete panus. Uuringuandmed näitavad, et meeste ja naiste keskmine palk kipub erinema ettevõtte sees ka siis, kui võtame arvesse nende ameteid ja tegevusala. Selle taga võib olla niinimetatud klaaslaeefekt, mille kohaselt on takistatud naiste liikumine juhtivatele positsioonidele. Või vastupidiselt niinimetatud klaaslifti-efekt, kus valdkondades, kus on rohkem naisi, soositakse karjäärivõimaluste mõttes rohkem mehi. Seega, rääkides palgalõhest, on oluline silmas pidada ka ühiskondlike tegureid, mis palgalõhe tekkimisele ja selle püsimusele kaasa aitavad. Sinna hulka kuuluvad muulgas ühiskondlikud ootused ja hoiakud meeste ja naiste osaluse ja panuse kohta tööturul. Need omakorda mõjutavad aga ettevõtete palga- ja personalipoliitikat.